Lamsogo norokno haino hai ani Facebook live o tini. Tai jotono no phung kaham, tai tinini sapung sal kolok Kaitor norok jotoni sakao no hamari khlai thung, chini uansukmung kaham, chini tong kaham bebakno no hamari khlai thung ani surimung tongo. Tai chini dophani sakao je uansukmung kaham uansuk riwi chwngno samung tangnani, thansani samung tangnani, thansani yapri senani a phanno chwngno rijak thung. Tini ani topic belai kheno nangmani, tai samungo chwng jotono no logi nangmani a kokno twiwi, tai tabuk present o je choli tongmani a kokno twiwi norok bai kisa kok lam salainai. Tai baksa baksa rok salaio, nwng Facebook o simi da kok sawi tong, kok sama bai wngya, samung bo tangnani nango rok hinwi samani. Ao, abo belai kheno nangmani kok, chwng kok simi saya, samung bo khlaio, kok bo sao. Ar tam bagwi hingkha khe tabukni o jorao competition, tabuk to competition ni jora. Saboni se sao bisi nukjaklai man, saboni se sao bisi phunugwi man, aboni competition ni jora. Jak a kokni rogo thangyawi. Tinini ani belai kheno important kok norok bai. Tabukni je present o choli tongmani a kokno twi se norok bai kok lam. Tabukni present situation belai kheno chini bagwi chaya, chini dophani bagwi belai kheno uanama singsa. Tai tabukni o jorao je kaisa Amora Bangali rok hinwi je kok piri tongo, abo chini bagwi uansuk thai. Abono aswk halka khai nawi bo wngya do. Tabuk je illegal immigrant no twi, oboido onuprobeshkari rok no twi bo je choliwi tongmani, aborokno twi bo chini uansuk thai belai kheno tongo. Chwng chini dophani leaders rok, chini dophani MLA, montri, minister wngwi thangbainai rok, ba chini dophani je leader kotor kotor hwnwi sinijaknai rok, jotono chini dopha bai tamo hwnkha khe ha tai dophani kokno sawino jotono leader torwi thango, jotono jani je position o sogwio. Hai diba? Phiyaba chwng abono sothik babe bwswk jora twi samung tangjak, tangjak laiya, abo chini bagwi naithai wng tongkha. Tini ang kwbangma jorao no nugo, kok silchana thangmani ya, jeta kubui kokno no ma sao, chwng amo hai rokno ma khibilainai. Kwbangma jora rogo nugo ang Facebook rogo chini leaders rokno Monu Bazar ni jaga phalwi chai khibaikha pu bo Tiprasa neta, bo Tiprasa neta rok. Chwng bai chwng abo salainani hamya. Am bagwi Monu hai ba, Monu Bazar hai jagao bo haino tabuk belai kheno chacha rarano wngwi tongo. Monu Bazar hai jagao Tiprasa koijon tongba? Tini Monu Bazar ni kok simi samani ya. Tini kwbangma jagao no kwbangma thai thaio no tongo je kwbangma jagao no chini market rok ba chini bazar rok ba chini hati rok ADC area o mang khopjak si. A ADC area o khopjak jagao ha baglainai borok, mko baniya thwnglainai borok kupulung. Tai baksa baksa borok rok o kok bo silcha laio, Monu Bazar o Tiprasa rok yani le tongo, ang walaiwi bazar o biti kaisa le phano narwkjak ang. Business bo khlaijak ek somoio ang. Ar chini borok ni bagwi business belai kheno samungo nango, chini baniya thwngnani belai kheno nango. Tabuk ang 2018 rokni simino fight khlaikha, choba khlaikha, Monu Bazar ni kokno sanani thangkha hwnkhe to abo kwbangma kothoma. Baksa baksa rok sakha hwnkhe no hinsa hwnai, bo khe bo mang puila phu, bo mang puila phu, bo kwcham phu, kwbangma jorao ang bengaijago do. Bono puila phu, bono kwcham phu. Bo hai siyan kwrwng kwrwi phu, bo hai nuknai nuknai kwrwi phu, bo hai kwcham kwrwi phu, jater kok tamo hai kok silchajago. Wanao, actually, Monu Bazar ni kahini bang kisa ma sasinai, Monu Bazar o agio chini Tiprasa rok Monu Bazar hwnkha khe chini wngko ADC area ni bazar, chini ADC market, hwnkhe o jaga o baniya thwngnai rok hwnkha khe buini bosong, hwnkha khe o jaga o jotono o jaga Jutland koijon hile tongba. Ar aboni bisingo prokrito bhabe chini state government ni under o tongwi chini ADC government ni je rules mutabek hwnkha khe to ADC area o kubuni bosongni jaga registration ching wngya. Haiphano nugo chwng kwbangma borok rokni no jaga registration wngjak, jut jaga phu kubuni bosongni borok rokni. Ar Monu Bazar hai jaga o kaisa kuisu khoroksa khuruksuno chini bagwi chwng belai kheno fight ma khaikha. Chini bai Jomuna Debbarma hwnwi khoroksa ri dukan rio. Bono koibar tisanani naikha. Bo bwrwi twtwi phano onek fight khlaikha. Bono chwng bo jotesto chini mansak jora twi logi rikha. Phiyaba kaisa kuisu bororok, khoroksa khuruksu bororok chwng legally jephuru kuno kisu khainlaina naio, kok silcha laio. Monu Bazaro phaidi, Monu sub zone ni under o, Monu Bazaro tabuk je sobji bazar tongmani, ba mwkhwtwngni khola je tongmani, o mwkhwtwngni khola, o mwkhwtwngni khola actually haino haino wngmani ya. Obo jephuru chini bororok, chini paranino thwika Da Sukuram. Da Sukuram jephuru aphuru ani ma Congress ni member tongmani birodhi party ni, chini Monu VC ni aphuru. A jorao chwng VC o gram songsod wngmani jorao kok tisa laikha. Ang obo kisisa ma soton gramani si do. Hwnkhe a jorao wngkha Jambura phalna thangmani, o dugan gana thangkhe bo, "Ei, amar duganer samne na, amar duganer samne na," ihan tika soro. Ang Bangla bai abono Facebook o riwi rikha. Baksa borok rok aphuru hinkha, "Oi, nini obo kok belai gorom bla, kok le thik no tong, kok gorom," hin abo nor khibdi. Ulo bujagano, tokjagano, target khlaijagano, hinjakha. Khlaiya. Ani o post tabuk bo tongkho. Tabuk bo tongkho, 2021 ang teisa repeat khaikha. Tabuk bo khaikha. Uro achugwi phalna naikha khe bo, "Ei, amar duganer samne na, amar duganer samne na." Uro thana naikhe bo, "Amar duganer samne na." Uro thana naikhe bo, "Amar duganer samne na." Monu bazaro tabuk je supermarket tongmani, ADC ni je supermarket tongmani, a jagao hwnkha khe agi mwkhwtwng rok phalaio a jagao. Hwnkha khe kubuni bosong rok se "Amar duganer samne na" hwnwi norjak. Aphuru protibad ma khaikha. Aphuru video tongmani, ang bumung pogwi tongo, Subroto Mojumdar da tamjani video. Wanjwi phano belai borok kaham. Hwnkhe chwng walai laikha onekta no, ani para no twi bo haino, ani para hwnkhe Bishnu Debbarma para, ani baba ni mungwi para. Bishnu Debbarma para, tei gana o tongo Bichitro Das para. Borok abono kaida khlaiwi je ST para no swbai SC para o danani bagwi borok khaikha, kwchar majoro BD para khai rikha. BD bai hwnkhe Bishnu Debbarma bo wngo, Bichitro Das bo wngo. BD para khaite khaite ani baba ni mung Bishnu Debbarma no ponto se Bichitro Das para o dawi khibikha. Job card Bichitro Das para, Aadhaar card Bichitro Das para, ration card Bichitro Das para khai khibaikha. Sudu voter list o simi se Bishnu Debbarma para tong sio. Abono fight khaimang, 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 2018 phai kuno mote success wngwi VC o ROR khakjak kha Bishnu Debbarma para hwnwi tei waisa. A kahini ang agi bo saka, haiphano tini short khe kisa sanani thango. Hwnkhe Monu Bazaro BDO no bai aphuru MDC tongnai CPIM ni Motilal Suklabaidya, bobo tongo, bobo phaikha. Ano twi kwbangma kok lam wnglaikha. Hwnkhe aphuru ma walai laikha. Tini oro chini permanent dugan to chwng rijakya no rijakya. Tini thaipung mwnwi thaipung phalna phaikhe, anaros mwnwi anaros phalna phaikhe, jambura mwnwi jambura phalna phaikhe, muya phaiwi bolongo kosto kosto khe muya phai srapsa phalwi thanani jorao se ani ADC ni, ani Tiprasa ni hao se, "Ei amar duganer samne na, amar ikhaner samne na," hwnwi konjaknani protibad khaikha ang aphuru khorang tisaka. Obo nwphani hada, nini 14 gustini hada, tangwi chwng oro srapsa phalmaya wngnai. Aboni bagwi gram songsod paimani poreo a jorao BDO tongnai, MDC tongnai, joto bai kok salaimani poreo আমাদের তিপ্রাসাদের জন্য নির্দিষ্ট একটা ব্যবসায়ের জায়গা স্থান সঠিক করে দিন hinwi kok salaimani poreo jothesto sahajjo khaikha aphuru chini oro tongnai je Tushar Kanti Mojumdar, Basudev Das songbo haino ano sohomot riwi actually joto jagao kubuni bosong bo hamya amo hai kok ya. Puila puila o ano onek dhumki domki rikha a jorani MDC. "এই তোমার বয়স কত? তুমি এই বয়সে এইসব কথা কইতাছো? তোমার বয়স কত?" Jatre pot saka swngkha. Aboni pore o ani kogo sohomot wngwi Basudev Das thwikha bo tabuk, Tushar Kanti Mojumdar tongkhu. Borok ano sohojogita khaikha. ওনারা ওই সময় আমাদের সাথে ছিলেন এবং আমাদেরকে সহযোগিতা করেছিলেন। এর জন্য অসংখ্য ধন্যবাদ জানাই ওদেরকে। Borok aphuru saka, "হ্যাঁ, পরিতোষ দেববর্মার যুক্তিসঙ্গত। হ্যাঁ, করা উচিত।" Abo hai samani poreo chini Tiprasani bagwi mwkhwtwng phalnani hinwi jaga thai swnamwi ridi hinwi saka. Hwnkhe a jorao MDC saka, "আচ্ছা, এটা পরেও করা যাইব" hinwi. Aphuru ni BDO Subroto Mojumdar haino ma tongo, ang bumung pok kha, ang bo teisa chwrai kho ma haino, 2018 chwrai duiya sikla no, hinphano tei kisa pok ma hai wngkha. Hwnkhe aphuru bo kaisa Hindi bai dialogue rimani tongo, ang khub chajak kha a BDO no bo. "কাল করে সো আজ করে, আজ করে সো আব করে, চলো অভি দেখতে হ্যায়, এক্ষুনি আমরা দেখবো জায়গাটা।" Hwnkhe jaga nainani thang tani bo hwnkhe tabuk bortomane je সবজি বাজার তখন ছিল সেখানে নোংরা জিনিসপত্র ফালানোর জায়গা, ইলেকট্রিক ডিপার্টমেন্টের যত আবর্জনা সেখানে ফেলা হতো। এখন বর্তমানে মনুবাজারের সবজি বাজারে যেটা একটা সৌন্দর্য তৈরি হয়েছিল, je naithok wngmani je sobji bazar, chini Tiprasa wngthung, wanjwi wngthung, siyarokno ang sanani thanani naio. Ini obodan tongo chini. Tamo hwnkha khe chwng sanani thangphuru hwnkha khe, "Bo simi khaimanphu, bo simi saphu, hai pui rai phu," hinwi bengaijago, abo buini bosong baiya, chini bosong baino. A jorao a sobji bazarno Ekdom nungra jaga, tabuk norok je phainai, hachal ganani phai nuk phainai rok, tabuk chini Monu Bazar ni sobji bazar belai naithok ah jaga o. Phiya ba chini borok rokni kuno nirdisto stall ah jaga o kwrwi. Mwkhwtwng bolongni mwkhwtwng tubui phaio, swrapsa phalwi thanglaio, achuklai phalwi thanglaio. Nirdisto thai kwrwi kha. Kintu ah jaga hwnkhe Tiprasa rokni phaljaknai jaga hwnwi ah jorani BDO abono chwng soho khlaiwi ani ma ah jorao Congress ni member, chwng birodhi party ni member tongwi ah jagao thanglaiwi, chwng thanglaiwi nailaiwi ani baba Bishnu Debbarma bo kwthang tongkho, ek logi thanglaiwi Tushar Kanti Mojumdar ek logi thanglaiwi Basudev Das ek logi thanglaiwi chwng ah jagano nailaiwi BDO soho, MDC soho thanglaiwi chwng abono thiti khlailaimani. Phiya tabuk ah jagao chini borok rokni kaisa phano thiti kwrwi. Phaidi, chini kwbangma leader rok, chini oro baksa baksa risi nangnai rok salaio, "Khaimiya, chwngbo nango dukan, chwngbo rinani nango, chwngno khairidi." Are kebo khairimiya. Nini nangkha hwnkhe nwng sanpaidi, nwng sekpaidi, Monu sub zonal ni under o, Monu ADC ni chini bazar, obo chini hati, Monu sub zonal ni under o, o hati, aboni bisingo abo chini Tiprasa ni bagwi nirdisto khairijakmani, tangwi nwng segwi na phaimaya wngnai ba? Phaidi leaders rok, sanpaidi, swngpaidi, tini a sobji bazar ni chari dige guriwi jotono kubuni bosongni bwsarok dugan nok tangbai dugan tangwi tongbaikha, mokol nukya. Jak, abo sanani thangte thangte ang tabuk main point o phaisino. Tabuk chwng tamo ha tai dophani kokno salaio. Ha tai dophani kokno salaio, dopha hani bagwi chwng thwi rinai, chan rinai, bosong bodol ma swnamnai. Emotional over excited joto jagano cholo. Ang o kokno waire wai, waire wai, waire wai sao. Over emotional, over excited bai kunu samung wngya, practical o se samung ma khlainai nwng. Chwng social media o simi samung khlaiya, chwng direct bo samung khlai. Tini kaisa gotona, miyani dino chwng Ambassa SDM office o thangkha. SDM office o thangkha, ah jagao chini takhuk Khotro Joy Reang, YTF ni belai kheno samung tang tongnai, bono bo nihinkha, bo phaikha. Tai chini Ambassani YTF rok, chini youth rok, chini sikla phan rok, borok logio tongkha, jotesto logi rikha, bina sarthe chini ah jaga takhuk Sumit songrok, Animesh songrok, kwbangma tongo chini ah jaga Raju Reang songrok, Rinku Mok songrok, Surojit Mok songrok, phaikha borok bo. Abo hai khe teibo kwbangma borok rok phaikha, Subhojit Marak songrok, logi rikha, jotesto logi rikha. Phailaikha, chwng SDM office o thangkha. SDM office o ma thangmani karon tamo hwnmani le, obo tabukni case ya, do, obo tabukni case ya. Tripura sorkar, Tripura Bhumi Rajoswo From Bidhi Niyom 53 onusare, mouja wngkha Komlasora, tosil wngkha Dolubari, mohokuma wngkha Ambassa, bini khotiyan nong wngkha 120, bini revenue circle wngkha Ambassa. Komlasorani borok, Komlasorani borok, bumung wngkha Khotin Mohon Molsom. Belai khe khairok susu, miya muktwi kok kha, khunju khnaya o bura. O bura khunju khnaya. Bini Khotin Mohon Molsom tei bupha hwnkha khe Chondromoni Molsom, Belamonti Molsom, sami hwnkhe Khotin Mohon Molsom, Komlasora, Halam jati, mane bongni jati hwnkha khe. Borokni jaga tongo 2 ekor 18 sotok, 883 ar. Online o phano norok search khe naidi, Google o search khe naikha hwnkhe mano, ang Google o bo search khe naikha. Bongni o jaga o 13 ta poribar wanjwi bosongni illegal occupy khe tongphaikha, 1 number ni simi 13 number porjonto. 13 ta poribar occupy khe tongphaikha, illegal ba occupied khlai, a jaga o onek din jabot tongkha. Pura details o jaga o tongbaio. Borokno notice rijak kha. Borokno first time, second time, third time, fourth time, fifth time, wngkha third time borokno notice rijak kha. Ang obono clear khlaina tebo. Hwnkhe aboni yagulo, notice rimani yagulo, chini a jaga o kwbangma leader rok tongo. Ang joto leader rokno no koinani nai muchungo abono chwng logi rilainani nangnai. Logi riya khe kunu wngya. Khotin Mohon Molsom bo khunju khnaliya. Bo ek poribar tongmani. A jaga o 13 poribar illegal babe, oboidho babe, jeta sao Bangla bai hwnkhe oboidho babe a jaga o borok kobja khlai tongkha, nok tanglaikha. Borok jephuru ar o Khotin Mohon Molsomni bwsa khoroknwi, khoroksa chwla bwsa wngkha hwnkhe kisa wngkha tongmani, handicap tongmani, mentally torture khaijakmang khaijakmang bo thwilangkha. Tabuk tei khoroksa bwsajwk tongo, a bwsajwk ni bo bwsai chakri khlaio, hinphano borok bo chukya. Nwng 13ta poribar bai, 13ta poribaro duijon, tinjon khe bwsa bwtwi tongkha, hwnkhe bwswk poribar kwbangma. Ar a jagao ek poribar tongnaino sak nang sinai diba? Hwnkhe a jagao je tongnai leader rok bo haino ang ta bumung sana thangraya, ulo twrwk twrwk nangkhe bumung bo ma sanai. Logi rinano karwi, logi rinano karwi sak sakno kwbangma bororok leader hinwi chongo, neta kotor hinwi chonglaio. Phiyaba a bororokno logi riwi fight khlainano karwi chwngno bono sahor kaham kaham khe, chini kwbangma bororokno sahor kaham khe chwng logi rikha mung. Tini chwng saimamani yagulo chwng logi rikha. Chini youth rok logi rikha. Teibo borok logi rinai bwskangni salo. Teibo borok logi rinai. Kintu je borokno sajago, nwng o jaga naikolwi twidulwi tongnai hwnwi, borok se logi riyawi ulta borok bai compromise khlai paidi. Borokno abai khe se pressure rijak sio. Nini ani borok si, yang khe ha tei dophano twi choba khlainai rok. Compromise khlai paidi. Rang naharwi paidi, sawi rang ri rwano. Komlasora main road ni gana ni jaga. A jaga government valuation choliwi tongo, 45 lakhs per kani. Per kani o 45 lakh choli tongo. A jaga o kubuni bosong rok 13ta poribar prai 2 theke 2.5 kani jaga dokhol khaiwi tanglai tongkha. Borok jotobar notice mano, notice mano, borok notice no tuakka khaiya. Office ni borok rok bo hoito saimaya, tamo bagwi borok abono tuakka khaiya. Hwnkhe aboni bising chini borok rok hwnjaknai bo, chwngno saimanliya chini leader hwnjaknai rok bo. Chwngno saimanliya chini leader rok jodi no abono kok saka hwnkha hwnkhe, chwng hoito abono twi fight khlai mankha mu. Chwng legally fight khlai tongo. James Debbarma, tabukni Tipra Mothani youth rok rangni bagwi simi se kharchik lai sio. Takhuk nono ang o kok sanani thango, belai hambai nono bo haino. Tabukni Tipra Mothani youth phano joto borok ya do, norok nukmani simani bo wngwi mano. Miyani dino ba thangnai saptao je phainai youth rok, borok rang khoksa mannani bagwi thangya. Ang baithang bo haino rang khoksa mannani bagwi aro thangya. Tamo bagwi khe niyai rinani nango. Chini a borokno Khotin Mohon Molsom khunju khnaya nathong burano niyai rinani nango. Aboni bagwi simi se choba. Chini bororok kwbangma nai, omo no bazaro chwngno bo ma rinai, jaga phali chai tongkha, chini ADC ni ha phali chai tongkha hwnai rok. Norokno bo ang o kok sanai, choba khlai di Khotin Mohon Molsomni bagwi. 2015 o chwng jephuru army firing range khlaio, army firing range khlainani bagwi choba wng tongphuru, chwng aphuru chini borom gwnang Atha Anthony song bai khaiwi chwng RTI file khaimani yagulo a jaga 34ta poribarni prai 40,000 borok norjaknani wngphuru bo haino chwng a jorao choba khlai laikha. A jorao RTI file khaimani jorao tei kaisa chwng mankha Monu bazaro bo haino, Monu bazaro bo haino, Monu area o bo haino kaisa Maya Bahadur Molsom ni mungwi chwng mankha je Maya Bahadur Molsom hwnwi o jaga prai 60 kani jaga tongo bini. England Baptist Mission da tamjani aborok jaga wngkogwi Maya Bahadur ni Molsom ni mungwi o jaga o prai 60 kani jaga, bongni mungwi jut jaga tongo. Aboni pore chwng Maya Bahadur Molsom no naitukha bo jaga tong, bo kwthang da tongkho, to de tongkho hwnwi onek naitukha. Sinilaiya, saimayani bagwi manliya. Ang Kulai Gonta sora rogo thangkha, a jaga o Molsom rok tongmani ba, a jaga to de tongno hwnwi khobor nai naikha. Kulai Gonta sora o thangwi Maya Bahadur Molsom to de tong hwnwi khobor nai naikha. Baksa sao thwi gana, baksa sao tong khuna, baksa sao Komla sora, naitugwi manliya, naitugwi manliya wngwi sai manliya. Ulo onek din pore o jephuru chwng sinilaikha Premlal Molsom bai, tabuk bortoman Dholai Zonal ni chairman. Aphuru saimankha je Maya Bahadur Molsom hwnkhe tabukni je Dholai Zonal chairman tongnai Premlal Molsom ni bupha se hino. Hwnkhe ang aphuru Premlal Molsom bai malai, bono bo saka, Monu o tabuk godown rok khlai tongbaikha a jaga o, tabuk a jaga o satsongo bihar rok hwnwi mondir rok khulogwi tongbaikha. Kwbangma borok rok, kwbangma wanjwi rok a jaga o occupied khe achugwi tongbaikha. Illegal migrants rok phai, iko koyek din age rogo chwng nukha, Bangladeshi rok phai aro nok rok tangwi tonglaibaikha. A jorao bo haino chwng aborokno bo twi chwng case ma khainai, abono bo chwng twi choba ma khlainai. Takhuk Premlal Molsomno chwng sao, chwngbo logi tongnai. Phiyaba joto kisu chwng naitugwi rwo hwnphano bukhugo tugwi le kebo chwng riwi manya. Hai diba? Nijini hoite bo chwng sakma talnai, nijini hoite bo chwng chobani bagwi chwng yapri ma senai. Onek din ageno jephuru chwng malaikha, sinilaikha, aphuruno sakang Premlal Molsomni bini baba hino abo, bupha hino, Maya Bahadur Molsom. Maya Bahadur Molsomni mungwi chwng aphuru actually BPHRO ni wngwi ba Borok People Human Rights Organization ni wngwi chwng aphuru RTI khlaimani. Tei Longtrai Valley Joint Action Committee of Civil Society ni wngwi chwng RTI khlai thani bo chwng a tothono manwi abono twi no naituk laimani. Hingkhe obo hai khe no tabuk ang o kokno ma samani, o jaga o bo haino Monu bo chwng choba ma khlainai. Tam bagwi himale chwng ha tei dophano twi se choba khlaio bwle. Hingkhe chini ha sekjagwi tongmani tangwi chwng siring khe soi tongnani ba. Aboni bagwi se. Tini je Khotin Mohon Molsomni je a jagao Ambassa o thangmani, thangnai sapta o, thangnai saptani sombar ono thangwi SDM bai malaikha, o totho mamani pora o khobor mamani logi o. Thangwi SDM bai malai chwng kok salaikha. Ang obono details o sana thana naio. SDM no thangwi swngwikha. Acha, obo to wngkha jut jaga, Khotin Mohon Molsomni. Yes, jut jaga, nailaikha, thik no. Obo kuno oboido ya, obo buido, obo legally Khotin Mohon Molsomni jaga. Jut jaga tongo bini 2 ekor ni upor. Yes, obo bo thik no. Hingkhe o jaga o illegal babe 13 poribar tongo. Wanjwi rok, obo bo thik no. Hingkhe o jaga o oboni pore o hingkhe borokno tamo process najak kha, borokno notice rijak kha, first time notice rijak kha, second time notice rijak kha, bongni boyan nakha, bongni boyan nathini tam sai mankha aro je tongnai rok, borok kebo Khotin Mohon ni thani jaga painai si kwrwi. Nok hingkhe nini phalnai hingkhe bui, painai bo bui, obo hai chwng tonglai sio. Aswk khe moja nainai di, aswk khe moja. Nok hingkhe nini phalnai bo bui, painai bo bui. Nwng khe mungsa se siya. Jotobar notice mankha borok, notice man burum burum, notice mankha khe to borok konnani si kok, kirinani si kok. Hai diba? Kintu borok notice man rwrwk, tebo rak rwrwk. Notice man rwrwk, bera dum rwrwk. Notice man rwrwk, building nok kotor kotor tang rwrwk sing thang sio. Tam bagwi political power tongo bong thani o. Kaisa party ni to borokni logi tongkha no tongkha, aboni poro chini party ni borok rok pojonto se borokno siring khe tongkha, borok bai fight khlai wngla, borok bai choba khlai wngla, borok rang puisa gwnang rok, boronso norok 10-15 lakh swk rang nawi siring khe achugwi tongdi. Amo hai kok pojonto kasaka bong thani o. Phiyaba chwng tini obono chwng rang puisa bai simi joto kisu rang puisa bai compromise khainani kok ya. Tini ADC area o tangwi bongni mungwi a jaga o registration wngna ba? Tamo bagwi borokno jaga yakai rinani ba? Ani mote hwnkha khe chwng jaga yakai rinani kok ya. Abono twi chwng choba ma khlai lainai. Miya haino hai thangnai sapta o tongmani bai SDM ang aphuru kuno Facebook rogo riliya, social media o riliya. Onekta samung chwng khogwi khlaigranani nango. Tamo bagwi hwnkhe puila belai sijagwi khaikha hwnkhe borok target khai khibi o do samung khlai tokya wngwi thango. Tini bo ang norokno sanani thango, tini miyani dino thangkha sijak kha belai, hoito bwskangni salo ano twi target khlaijagwi phano mano. Ano twi target khlaijagwi phano mano. Miyani dino bo haino thangkha chwng, thangkha SDM bai malaikha. SDM nijeno side hoka thangnai sapta o, ang obono twi tei kisa study khaigana, tei kisa naigana, tei kisa bujiwi naigana kho. Tabukni SDM phainai bo kwtal, kwtal hwnphano IAS officer, non Bengali, chini SDM no bo belai kheno hambai, bo bini mansak jora twi bo naikha jotesto no, SDM bai bo salaikha chwng je chwng to obono legally process khai thanani nai tongo, chwng kunu violation naiya, ar nwng obono jodi no nai miya, obono upai khai ri miya hwnkha khe, phiyaba chwng kaisa movement ma khlainai. Ar movement khlainani thangphuru hwnkha khe, movement khlainani thangphuru onek somoi violation wngwi thango. Onek somoio a jagao uttejito wngwi thango, kok banglaio, bulai toklai phaiwi thango. Hai diba? Absolutely right. We will continue to fight for it to we should overcome some days. Yes, Ajoy Halam, norokni phan nango chwng. Tini o jagao khoroksani sekjagwi tongwi nwng ang siring khe tongmano. Khana Ajoy Halamni phano sekjagwi mano. Khana James Debbarmani jaga phano sekjagwi mano. Khana Sanjit Debbarmani jaga phano sekjagwi mano. Soni Paritosh Debbarmani jaga sekjagwi mano. Tini obo hai khe chini Monu hai jagao, Monu hai jagao prai 60 kani jagao bukhukni kok yakho 1962 sonni, 1962 sono jut wngjak jaga. Maya Bahadur Molsom tabuk bortoman Dholai Zonal Chairman Premlal Molsomni buphani mungwi jaga. Phiyaba o jaga burung burung wanjwi rok tabuk habwi illegally babe occupied khaiwi nok kotor kotor kaham kaham building tangwi tongbaikha. Obo hai khe soni tei khoroksani jaga sekjagwi mano, nwng ang siring khe tongkha hwnkha khe, tini obo hai kheno Khotin Mohan Molsom Ambasa hai jagao main road ganani jaga sekjagwi tongkha, nwng ang obono twi siring khe tonglainai hai da? Miya SDM bai kok salai phuru SDM bo jotesto kaham kokno sakha, ye legally process karega, positive side mein agar hoga to negative side mein jane ka koi darkar nahi. हाँ, मेरी तरफ से मैं जितना कर सकता हूँ, मैं करूँगा। Phiya miya chwng thangwi saimankha, o jagani hoite SDM ni hoite, civil court ni hoite tinbar notice rikha, abo action wngya. Chini kwbangma leader rok bo haino a je 13ta poribar, kubuni bosongni 13ta poribar, a poribarni borok rok bai se malailai tongsio. Yang je main malikno logi riyawi, emonki chini youth rok, chini youth rokni thani bo offer phaikha, srai srai kok. Chini youth rok je jagao logi rinai mwkhang nukjak baikha, borokno offer rijak kha. Tumra itare loiya eto iyo koiro na, tumrare amra bus koira taka diya dimu hinjak kha. Norok siring khe tongdi, norok fight khaiya wngkha khe, norok choba khaiya wngkha khe, borok malik rok le siring kheno tongnai. Au malik to siring kheno tongnai, khairokma singcha khunju khnaya bura. Kaham khe choli liya. Bwsa tongnai bo haino chwla bwsa thwi thangkha, tak bwrwi bwsa khoroksa. Sak nangjak liya, khuk nangjak liya. Nwng ang bachaya hwnkha khe tabuk sabo bachanai. Abo si kok. Tabuk abo si kok. Chwng ha tei dophano twi jodi no choba khlainai no hwnkha khe chini ha sekjagwi tongmani no twibo chwng choba ma khlainai. Je janija moteno chwng yapri ma selainai, je janija tangtwi khoroksano khoroksa majra berlaiyawi, je janija mantwi chwng samung ma khlailainai. Chobani kwbangma lama tongo, chobani kwbangma lama tongo. Chini takhuk David Murasing bo haino bini lama twi bo choba khlai tongo, ha tei dophani bagwino. Obo hwnkha khe chini ekdom odhikar, chini pura manthai, srai srai chini se obo, pura chini, pura chini obo. A jaga 13ta poribar habwi tongkha, borokno legal notice rijak kha tinbar, tinbar. Legal notice rijak kha borokno. Tinbar, tinbar legal notice rijak kha. Phiyaba tabukbo borok konya. A jagao baksa chini leader rok bai borok malaikha, malaiwi tongo. Borok bai se kok salai tongo. Chini borokno hwnkhe ulta phan swbai tongo. Ai borok bai wnglak manglak. Rang kisa misa nai yakhai ridi, tongthung. Amo hai rok se baksa baksani kok. Chini youth je chwng bai thangnai rok, borokno bo haino offer rijak kha. Norok rang nawi siring khe tongdi, norokno chwng bebosta, bus khai rang ri riwano, norok cholinani moto. Cholinani moto bus khai rang bwswk rinai. Aat jon, 10 jon thangkhai jono lakh kaisa khe rikha hwnkhe bongni 10 lakh si thangnai. Haiya diba? Phiyaba nwng lakh kaisa manma bai o leader hwnjaknai rok, o youth hwnjaknai rok, nini o dophano hamjagwi ha tei dopha hwnwi chiriknai rok, lakh kaisa, 2 lakh, 5 lakh, 10 lakh nawi ang o hano yakarwi rikha hwnkhe obo soi dophano hano hamjakma kwrwi kwlaino. Kwrwi kwlaino. Ani big question o jagao. Chwng bai chwng jephuru mungsa chwng kha hwnkhe bengai lainani, biskara kok salainani, nangmuya kok salainani, abo hwnkhe le ridi, abo hwnkhe le ridi. Oboni bagwi ma sao jora jorao ang, i dukho nango ang, ang nukha waisa bo haino, jephuru ang saka chini borok rokno musuk punno twlangma hai khe misil meeting o je twlangmani, ang dukho nango, ao joto party ni no wngjago. Chwng dophani wng thangphuru truck saka phano kalai thanglainai, burung besrep khai. Kintu party misil meeting o ang le kubuino dukho no nangkha. Watwi pantwi jorao pun musukno twlangma hai khe kari twlang thangkha. Ang a kok samani logi logi political system change khlainani sama logi logi tei khoroksa borok waisa bani logi logi no post. Ei, tabuk khe chini borok rok musuk pun si wngbai sio. Are kokni meaning buji di. Chini borokno musuk pun swi hwnmani kok ya ang abo, musuk pun hwnmani kok ya. Abo hai khe tonijak kha hinmani, a system no chwng change khlainani nango. A system change wbo wngo. Buphuru wng only election ni swkango a political system change wngo. Abono permanent change khainani muchungo ang. Aboni bagwi se sao, tabuk yago rang puisa kwrwi tongmani jora nungwi se nogo nogo thangwi ang abono prochar khlaikhamu, khlainai ebong salsa khub khlainai political system change khainai, khainai, khainai no. Ang onek bar saka o kokno wairi wai saka ang. Tam bagwi nwng election ni swkang simi para para o thangwi meeting khai mannai? Nogo nogo thangwi meeting khai mannai? Election ni swkang simi tangwi wngko uthan soba khlai mannai? Election ni swkang simi thangwi uthan soba khlaiwi, a jagao thangwi yakung romwi khulumwi vote sanwi mannai. Election paibai kha hwnkhe nini yakung romsini romwi phone khasini khaibo nono maya wngnai. Ang phano wngthung, nwng phano wngthung, jesa phano wngthung, o political system no se change khlainani sao. Tangwi tini Agartala o misil meeting hwnwi pun musukno twlangmani hai khe gari o burum beserep khai kaisa gari o. Ei mal gari se nadi, aro hwnkhe 30 jon, 40 jon chago borok. Mal gari nadi, aro hwnkhe 40 jon, 50 jon chago hwnwi twlangjak sinani ba. Twlangjagwi phaikha bwle, thabo thangkha bwle, khabo khaikha bwle. Chwngbo thangkha, tamo thangya na ba, i thangkha. A jagao angbo khopjago, musuk wngkhe angbo musukno. Pun wngkhe angbo punno. Thangkha angbo thangjak, kwbangma barno. Phiya ba kok hwnkhe abo se chwng political system no change ma khlainai. Chwng burum beserep khe twlangjakmani slai neta kasidi. Kanai ang tabuk guarantee ri sao. Guarantee ri sao. Tabuk nono Monu hai jagao, Ambassa hai jagao, nono Agartala hai jagao, Khumulwng hai jagao twlangwi burum beserep khe nono tei hinwi misil meeting khainani nangya borok tabuk. Tabuk election gana rwk gana rwk nai nai di ang saka bwle. Nwng neta no tei rwktharna nangliya. Election gana kha mane neta si nono rwkthar sinai. Neta si nini parao thang sinai. Neta si nini nogo thang sinai. Nini nogo subida osubida tamo tong aphuru neta si nono naitugwi sinai. Nini bihik hamya kwlaijak da, abo bo neta khobor man sinai. Saboni bihik bwsa bana nai tong, bwsa banani jora auto ni, auto reserve da twlangnai, abo bo sai man sinai. Buma thongkara kwlaijak, bupha thongkara kwlaijak, abo bo sai man sinai. Bebak sai man sinai aphuru. Hwnkhe khe a system no se change khainani kok sao ang. Election ni swkang mano hwnkha khe election paibai khe tangwi maya wngnai ba. Au election paimani pore o, janija podo thangmani pore o, janija post o thangmani pore o, administration ni samung tongmani bai, odhibeshon tongmani bai, meeting, important meeting tongmani bai, official meeting tongmani bai, agini swk jora ri maya. Haiphano ang agio daily jodino vote painani bagwi daily daily jodino mai twi chaya khai, hor sal siya khai, ang nogo nogo thangwi, kami kami o thangwi, para para o thangwi jodino uthan soba khlai borok duijon, tinjon, atjon, 10 jon o twi meeting khlai mano hwnkhe tangwi election paibaimani pore hwnkhe ang maya wngnai ba. Tabuk kwbangma neta rok, kwbangma leader rok, o nogo nogo thangwi pachjon 10 jon no khulumwi vote sanwi vote pass wng thanai se, tabuk nai nai khe, "Ei, tini o jaga o meeting ni hindi." Borok koijon wngkha? Sir, aswk bangya khu. 100 jon wngkha. Dhat! 100 jon bai ang meeting khainai. Ang ekjon MLA wngwi, ang ekjon MDC wngwi, ang ekjon montri wngwi, ang na 100 jon bai meeting khainai. Tamo khai tong norok abo? Nini borok, borok kare di. 400, 500 khlai di, 200 jon khlai di, haiya khe ang phaiya. Duijon, tinjon, pachjon no twiwi kok sawi neta montri wng thanai se, tabuk para o thangwi 8, 10 jon, 100 jon borok bai kok sai maya. A system no se change khainani kok sao ang. Baksa baksa borok, "O, nwng tabuk Tipra Motha da yakana nai?" Baksa baksa borok sao, "O, Tipra Motha no swbaina ta nai di. Nono bo bahut sinijak si, nono bo bahut nukjak si, nono bahut saimanjak si, Tipra Motha no swbainani bagwi oro chesta ta khai di." Bubagra long live, oti bhokti chure lokhon. Tini chini o jaga bo kwbangma, kwbangma jaga o no. Tini kuno MLA no nukha hwnkhe, "Chini MLA no sabo hamya sa, swi swi swprak lainai, tas tang lainai. Chini MDC no sabo hamya sa, tang lainai, swprak lainai. Chini montri no sabo hamya sa, tang lainai, swprak lainai." Swprak lai di thani. Kintu oti bhokti chure lokhon o kok khe srai srai. Belai bini bagwi phunuknai rok ang sao, srai srai no sao. O borok rok tabuk chini MLA, MDC, CM, EM, montri, minister jotono no sao. Nini bagwi otirikto bhokti phunuknai rok nini pod pai thangmani poreo nini ukologo tei kebo kwrwi. Ekdom guarantee ri sao ang. Guarantee ri sao. Jephuru jeni thani power tongo, bini twi mungsa swk mannani tongo, a borokni thani rwktharnai. Joto borok ya. Chini sadharon public, chini borok Tiprasa rok, chini sadharon public rok chwng jotono thansa o no tongo. Post power no hamjaknai rok hwnkhe nini pod tongphuru nono rwktharnai, nini pod kwrwi phuru nono kisa phano dam riglak, nono nini kokno borok khwchwk khna tokjia wngnai. Jak aswk kok sanani thangla kotini bwskang salo teisa sanai, tak ang o kokno twi miya SDM bai kok salaikha, SDM tabuk sao ani torof theke to ang je nangmani khlaikha, tabuk norok DM office o tei waisa thangwi naigadi, borok stay order ni bagwi kwbangma borok o excuse rikha, SDM o dino ekdom humki hwma hai kheno bongni staff rokno hinkha, "Hey, ये इतना बार नोटिस दिया, इसका कुछ क्यों नहीं हुआ?" Hani swngmani, "Sir, yo, hera কোর্টে গেছে, পার্টিরা, yo, stay order করতে গেছে। তো স্টে অর্ডার কাহা হ্যায়, লেকে আও। তো স্টে অর্ডার তো, yo, stay order তো, yo, sir, হ্যাঁ, তা তো এমনি তো পাইছে না।" Logi logi se SDM hwnkhe samani. Committee swnamdi, naidi hinwi. Aboni pore aborok hen ten pen khaiwi chini leader rok bai, party ni political leader rok bai, je bortoman tongnai leader rok bai, baksa baksa borok bai kok sakha, "Are obo tongmani ba chupchap thako na tumra yo koro na." Hanjak hwnkhe SDM bo haino aphuru khe ang tei kisa study khaigana hinwi khaimani pore o after 1 week norok teisa phaidi, ang obono twi kok salainai. Khe miya chwng thangpikha, miya thangmani pore o, o kokno sakha, DM office o norok tei waisa thangwi naidi, chwng thangnai. DM office o thangwi naimani pore o, chwng bwskangni salo tamo khlainai. SDM no bo miya chwng phang phang no sai rikha, je obo tabuk chwng kwchang kwchang baino thanani naio, legally action najaknani wngthung chwng abono naio, aboni bagwi chwng kunu movement khainani thangya kho. Chwng jodino legally babe obono maya hwnkha hwnkhe, with political issue khlaiya chwng obono, non politically ang koio, non politically chwng Tiprasani bagwi o adhikar no chwng sannani bagwi nangkhai choba kotor ma khlai lainai, choba kotor ni yapri ma senai. Phiya ba tabuk present o tongo ba, ang chini Maharaj bai bo kok salaikha, Maharaj bai miya bo kok salaikha, chini bubagra bai, chini bubagra no bo ang sahokha, o file rok PDF file khe ang rohorbaikha jotono, bubagra no rohorkha, bubagra ni knowledge o bo obo tongo, bubagra bo o kok no sao, naigadi bo bo hai tamo wng, kok salaidi, chwng kok salai tongo, immediate chwng DM bai kok salainai, o DM bai kok sanani thangtani o ang miya tei kaisa chongkha, chini o jaga present tabuk kwbangma leader no tongo, aboni bising chini bortoman o Dholai district ni under o, Dholai district ni under o MLA khoroktham tongo, chini borom gwnang Chittaranjan Debbarma, chini Poldangsu, chini Nandita Reang Debbarma, borok no bong knowledge o bo rikha, bong knowledge borok bai bo kok salainai, chini MLA bai bo ang thaisingo kok salaikha, obono twilai details kok chwng er moddhe no immediate chwng kok salainai, kok chaplainai, bono bo ang sahorkha, chwng abono kaham khe discuss khlai lainai. Politically babe thangkha hwnkhe youth ni o jaga o district president tongo, chini Rajesh Tripura EM, bo bai bo ang kok sahor lainai, immediate kok salaiwi, chwng obono twilaiwi kaisa bahai khe tamo yapri sewi man chwng nailaigrana. Tam bagwi hwnkha khe, tabuk chwng DM office o thangrana kho, chwng legally normal khaino borokni je legal action nawi yakar wngkha khe to chwng choba kotor khlai yawi phano chini borokni ha Khotin Mohon ni hano o 13 poribar rok uthogwi yakarwi rwui chini borokno no yagono yapharwi rw wngkha khe to chini o jagao chwng choba khlainani nangya. Phiyaba abo khlaiya wngkha khe chwng choba kotor khlainai. A chobao chini Ambasani political no torjak yawi ang joto party ni chini borok rokno ang koinani naio, norok logi ridi. Ebong ang a jagao Bharatiyo hisabe kubuni bosongni borok rokno bo ang koinai je norok bo tongdi. Tangwi illegal babe a jagao kobja khlai tongnai kubuni jagani oboido khe tongnai rok. Je boido tongnai rok borok bo oboido rokni bagwi against o bachanani wngthung hwnwi ang tei waisa Bangla bai live o phainai borokno request khlainai. Hwnkhe er moddhe chini a jagao miya chini takhuk Animesh songrok, chini Rinku Mok songrok, chini Surojit Mok songrok, Sumit Debbarma songrok, tei a jagao Daniel Molsom songrok kwbangmano phaikha, Subhajit Marak songrok. Tei ang jotoni bung maya phano je phainai norok jotono no paiphlaiya hambai. Chini takhuk Khotro Joy Reang bono bo sahorkha, chini YTF ni puilani simino bo bai bo chwng samung tang phaimani, miya bo haino chwng eklogi samung tang laikha. Er moddhe chini MLA rok, EM rok, MDC rok si tongo hwnkha khe ba, chwng tangwi borokno khe logi nai ang nai ba. Borokno bo chwng logi na hanai, borok bai bo chwng kok salainai. DM office o chwng thanglai phuru, ang miya chongmani DM office o, chwngno thangano hwnwi. Tei waisa chongkha chini logio MLA rok tongo hwnkha khe, EM rok si tongo hwnkha khe, chwng tangwi borokno samungo thepiya wngnai. Borokno chwng nihinnai, borokno chwng sahornai. Ar janija wngkono khibilaiwi, janija je uansukmung, je chini koilaimung, chini bwkha pherlaimungno khibiwi, a jorao DM office o chwng thanglaimani jorao, o matter no twi salainani phuru ang chini MLA khoroktham, tai EM, tai a jorao koyekjon MDC rok je tongnai rok, borok bai bo kok salainai, je logi rinai rok, borokno bo logi twi chwng kok salai nainai. Choba nongkhorya swkang. Jotoni no process tongo. Ang obono sao over excited, over emotional wngya. Obo baksa baksa salaio. Omo hai se wngo, hwnkhe tangwi iri siklai sinai, se seklai sinai, thas thanglai sinai, norok khailai miya da, khaidi. Tamo obo nai tong. Baksa baksa borok rok omo hai khe kok sao. Norok omo hai no twtwi sitwi bahai khe siring khe tong. Khailai miya da. Mane order simi siri order nogo asugwi. Order ya chwng samung se ma khlaio. Chwng samung khlaio, chwng process bai samung khlaio, step by step no yapri sewi chwng samung khlaio. Norokno bo logio nango, jotono logio nango. Jotono no belai belai hambai, chwng naisinglainai, chwng obono kaham bai thangwi mano hwnkha khe kaham no khlainai, ar kaham bai wngya no wngya hwnkha khe chwng movement kotor ma khlainai. A movement no norokni logi nango. Belai belai no hambai.